Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut i ffurfio a defnyddio ffracsiynau cywerth. A wnawn ni ddefnyddio y ffracsiwn 12 dros 20 i helpu ni egluro hyn. Nawr, i ffurfio ffracsiwn sydd yn gywerth, yn Saesneg equivalent, i'r ffracsiwn yma, be dyn ni angen gwneud ydy naill ai lluosi neu rannu top a gwaelod y ffracsiwn efo yr un rhif, a dim ond bod fi'n gorffen efo top ffracsiwn newydd a gwaelod ffracsiwn newydd sydd yn rhifau cyfan, dwi wedyn yn llwyddiannus wedi ffurfio ffracsiwn cywerth. Nawr, os ydy hwnna'n swnio ychydig o lon ceg, neu falle mae'n haws gweld beth dwi'n feddwl hefo enghraifft neu ddwy, os dwi'n cychwyn efo 12 dros 20 ac yn lluosi top o gwaelod efo rhif 2 ddydyn ni, yna 12 lluosi 2 yn 24, 20 lluosi 2 yn 40. Mae'r ffracsiwn yma, 24 dros 40, yn gywerth ar ffracsiwn wreiddiol fan hyn. Hynny ydy, mi fyddai y ddau ffracsiwn yma yn ymddangos ar y llinell rhif yn yr un lleoliad. Nawr, sy'n rhaid i fi lluosi efo 2 bob tro, sy'n ni wedi gallu cychwyn o 12 dros 20 a lluosi efo 3. 12, 3 yn 36, 20, 3 yn 60. Dyma ni ffracsiwn arall sydd yn gywerth ar ffracsiwn wreiddiol. A dysym rhaid i fi liosi bob tro, gyda'i rannu, dydyn ni rhannu efo 2. 12 rhannu efo 2 yn 6, 20 rhannu efo 2 yn 10. Felly dyma ni ffracsiwn fan hyn eto sydd yn gywerth ar ffracsiwn yma. A gofyn fi di medru rhannu fan hyn, mae gen i fi ffracsiwn sydd yn fwy syml. Dwi wedi symleiddio o ffracsiwn wreiddiol. Ond gofal, dydy'r rhannu ddim yn gweithio bob tro. Rwydd yn fan hyn, os dwi'n trio rhannu efo 3 dydyn ni, yna dim problem ar y rhifiadur ar y top, mae 12 rhannu efo 3 yn 4, ond ar y gwylod, dydy 20 rhannu efo 3 ddim yn rhaid atab sydd yn rhif cyfan. A fan hyn, mi fyddai 20 rhannu efo 3 yn 6 cyfan a 2 dreian. A gan nad yw hwn rhif cyfan, dydy hwn ddim yn ffracsiwn dilys, a felly fedai ddim ffurfio ffracsiwn cywerth drwy rannu efo 3. Felly, grynhoi, mi fedai o wastad ffurfio ffracsiwn cywerth drwy liosi fo'r rhif cyfan, unrhyw rhif cyfan, deud y gwir, ond dydy'r rhannu ddim ond yn gweithio mewn rhai achosion, fedai weithiau mi fedai symleiddio ffracsiwn benodol. A symleiddio ydy un o'r defnyddiau ar gyfer ffracsiynau cywerth. Mae gennym ni fideo sydd yn egluro mwy am y broses o symleiddio. Un defnydd arall o ffracsiynau cywerth basai gymharu maint ffracsiynau. A gadewch i ni ystyried y 3 ffracsiwn, 3 chwarter, 7 dros 12 a 5 chweched. A gadewch i ni ofyn y cwestiwn, allan o'r 3 yma, pa ffracsiwn ydy'r un mwyaf? Na fydai ateb y cwestiwn yna drwy ddefnyddio ffracsiynau sydd yn gywerth ar 3 ffracsiwn yma. A be dwi angen gwneud ydy trio cael y 3 ffracsiwn dros yr un enwadur. Felly ar hyn o bryd mae'r enwadur yn wahanol, 4, 12 a 6. Nawr, gadewch i ni feddwl am gyfenwadur, common denominator yn Saesneg, hynny ydy rhif sydd yn tabl 4, yn tabl 12 ac yn tabl 6. Nawr, y rhif lleiaf sy'n gweithio gyfer hyn ydy'r rhif 12. Rwy'n mae 12 yn tabl 4, yn tabl 12 ac yn tabl 6. Nawr, gan fod y ffracsiwn yma dros 12 yn barod, dwi'n angen gwneud un byd efo'r ffracsiwn yma. Mi ydw i ar y llaw arall angen ffurfio ffracsiynau sydd yn gywerth a'r ffracsiynau 3 chwarter a 5 chweched, a dwi am drio sgwennu hein dros 12 mwyn gallu cymharu y 3 ffracsiwn yma. Nawr, ar gyfer 3 chwarter, i ffurfio ffracsiwn cywerth lle mae'r enwadur yn 12, dwi angen lluosi hefo 3. Roedd dim ond 4 lluosi 3 sydd yn rhoi 12 iddo fi yn yr enwadur. A gafo fi wedi lliosi'r enwadur efo 3, well i fi liosi'r rhifiadur y top efo 3 hefyd. 3 lluosi 3 yn 9. Yn fan hyn, os dwi'n cychwyn o 5 chweched ac angen cael ffracsiwn sydd efo 12 yn yr enwadur, dwi angen lluosi ffracsiwn hefo 2. Roedd dim ond 6 lluosi 2 sydd yn 12. Gwneud yr un peth efo'r rhifiadur, 5 lluosi 2 ar y top yn 10. Ac yn awr, gan fod enwadur y 3 ffracsiwn yma yn 12 bob un, mi fedra i nawr gymharu y 3 ffracsiwn yma, dim ond drwy edrych ar y 3 rhifiadur, y 3 top. Mae 7 yn llai na 9 yn llai na 10, felly mae 7 dros 12 yn llai na 9 dros 12 yn llai na 10 dros 12. Ac felly, mewn trefn esgynnol, hynny ydy o'r lleiaf i'r mwyaf, mi fyddai'r ffracsiynau yma yn cychwyn efo 7 dros 12, yna sy'n mynd fyny at 9 dros 12, ac wedyn 3 chwarter yn wreiddiol,
A wedyn yr un mwyaf ydy 10 dros 12 ac oedd y wreiddiol yn 5/6. Ar y llaw arall, trefn disgynnol ar gyfer y ffracsiynau yma o'r mwyaf i'r lleiaf, os a cychwyn efo'r mwyaf y 5/6, yr un yn y canol eto di 3/4 a'r ffracsiwn lleiaf oedd y 7 dros 12 yn fan hyn. Cyfle nawr ydych chi rhoi cynnig ar gwestiynau o'r math yma. Ceisiwch ffurfio ffracsiynau cywerth ar gyfer y ffracsiwn yn cwestiwn 1, ac yna ar gyfer y ffracsiynau yn cwestiwn 2, defnyddiwch ffracsiynau gywerth i ysgrifennu hein mewn trefn esgynnol. Ar ôl i chi roi cynnig arni hi, dyma nhw'r atebion cywir i chi gael cymharu hefo, ond cofiwch efallai ydych chi ddim yn cytuno efo'r atebion ydych chi weld ar y sgrin yn cwestiwn 1, gywir yn fan hyn mae yna anfeidredd o atebion gwahanol fe ydych chi sgwennu, yn Saesneg yn infinite amount. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.